chicos y chicas, hoy nos vamos de road trip. I cannot really been addicted to you. All of my attention I've been giving to you. Caught up in my feelings, I got feelings for you. Bueno, ya hemos llegado al hotel. Vamos a ver la habitación, cómo es. Estamos nerviosos. Nos habrán dado 2 camas, una cama king size. Ahora lo descubriremos. ¿Te he enfocado? Sí. Pues ahora, a mi lado. Bueno, ya habéis visto la habitación, es súper bonita. Y nada, ahora vamos a ir a dar un paseíto, a comer algo porque nos morimos de hambre. Qué raro, yo diciendo que me muero de hambre en un vídeo, pero es así la vida, me muero de hambre siempre. Y nada, y nos vemos ahora. NY to LA with it. NY to LA with it. I like getting money, I got time to get it. Target on me, so my car's a tenant. Dancing with the devil, I don't bargain with it. Bobbing in the dash, and the stick is with it. And I hit the 4-5 on the west side. But I'm from the east side, that's how we slide. That's how we ride, yeah, that's how we ride. Pues nada, ahora vamos a esperar a que nos traigan la cena. Bueno, ya nos trajeron la cena. Está para ahí. A ver, ¿destapo? Sí. ¿Ya? Va. ¿Va? Paulis, ¿Qué? conseguimos sitio para desayunar. Por fin. Sí, ¿verdad? Después de 2 sitios fallidos, hemos conseguido uno. ¿Sí? Siempre acertamos cuando pedimos para comer, ¿eh? Increíble. Qué rico. ¿Sí? Ahora, apago que vamos a desayunar.